Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà dv̀ngku dvngnvng cøng we lvngcha nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 2 tut 36 ciq kèní 40 ciq dòng taqkèní íe. Vrá yashvr dvciq pv̀n we angcè mè í we kàdvdutshú vná tǿò we shvré tiqmè v̄le. Ang nø shvzø̀ngshì bǿì we mèpvng 7 nǿng vl dv́ngí ang chø̀mpè shì nø 84 nǿng høq vtna we mèmà tiqmè íe. Ang nø nóngø̀m tìngnu kèní màléshìshaq v́mpà gø màv́mv́m vnvtshì nø vjú røtnò weí vyv́ng yaqdø̀ng gvray kaq dvzømò we tiqmè íe. Wervtø̀ taqni ang gø weyv́ng gùng lúngì nø gvray kaq oqà wà taq sórí Yerusalem rì chutchv́ng daqò we svng nøt vlúmshì nø tàdáò rì í dv́ngte kaq cv̀mré gǿ dang shǿn mànò we. Yosep nvng Mari nø vkàngpè dvrá dø tiqdvchá pv̀n vrv̀m cv́n dvgøm bǿà dv́ngí Galili rvgaq Nazaret mvrìng svng vtá ngá mì. Cv̀mré pè nø té mv̀nshì lúngì nø cìnnøt rálnøt zø̀ng taq sórí nònggùn kùngà gø káng mv̀nshì lúngì. Vrá gvray ang jejú nø ang mvdv̀mø vhapme. Dèni tá bǿshà we mòngkà taq nø kv́m vsvngrì nø gvray nvng vrv́m rá dø zúnshìlv́m, Kristu taqkèní zúnshìlv́m, gvray nøt cv̀n nø zúnshìlv́m Yohaní nònggùn zì nø dvshvt we mòngkà íe. Tiqni mvdv̀m tiqni gvray nvng té vshákéì weí gvrayí shvngøt dvtú dø zúnshìlv́m rvt dèshvtni we shá lúnshìe. Kv́m vsvngrì døngku vdòng màrv́m màrá we lvpat taq dvciq lvpat døngvng we gvray vdùng taq lvpat vrv̀ngshì lúnlv́m rvt dèshvtni we íe. Dvbùshv̀ngkà taq svmaré tiqmè kàshvbóng dvtà nò we vsvk vpvt té lúngì dø tiqdvchá pvlacè lvp taq gø té tǿng kǿmcøp nø vnvp lúngì. Ang nø vsvk 84 nǿng dv́ngte nóngø̀m chø̀m taq màv́m vnvtshì nø nóngø̀m yv̀ngì. Chutchv́ng kàngpè svng cà dvzaqshì nø zúnshì yv̀ngì. Wervt gvray angcè lòngzàcè svng ang vdèí yv́ng lún yv̀ngà. Wedø yv́ng lún bǿà kvt dvbø̀ we nøtní lòngzà pè kàng Yesu nø ngàò chutchv́ng ang kàngpè íe wa nø vchv̀ng yv̀ngà. Dvgá vsvngrì kaq gø dvshvng yv̀ngà. Nøngmaq shvngbe gø yv̀mè í dv̀ngwa pvlacè dv̀ng taq té tǿng kǿmcøp mì nø kv́mv́m vrv̄m we rvcv́ngcè shvla ílv́m rvt dvzaqshàí wvng nø nònggùn zim yønge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvt vl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svngrì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòngzà we dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ng nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kàng Yesuí wa bǿà. mvkv́m yà ngà gø, Satan pè yùngkà svng mvpnøt ni vtō yà ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzø̀ng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yà ngì. Pvlacè shì yà mì we svngrì dvpvt, shóngnøt mvbe angcè lòngzà be dvdì yà nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl, muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Artø̀ taq nø døngku dvngnvng ceng we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Deni taq nø angci angkang maq svng dvkum dvzøm rà we pvlí pvlaq rìò bv̀nlì døngjá wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyǿnge. Angci angkang maq wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt nø shǿngkàng tiqlùng døni íe. Pvlí pvlaq rì wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt shǿng angyø̄ rì nvng vbúng we íe. We shǿngtø̀ng taqkèní shøngshí shǿngwvt shvlá rì shvzønglv́m dvpvt nø we shǿngtø̀ng svng tuqbùvm we shǿngyø̄ rì taq mvdøng vkyvk lung we gø íe. Angci angkang maqò shiqshv̀n tvrà dvpvt, angmaqò lvpat gønshaq yv̀nglv́m dvpvt wa we nø angcǿ angcèrì angpvlí rì taq gvzà ni vkyvk nø bv̀nlì døngjá vl we gø íe. Angmaq kadvgvp ziv́m ziaq rà we, angmaq kaq svng nònggùn kùngà vl we zìv́m aq dvrèrì svng kadø dvgǿalv́m wa we gø angcǿ angcèrì nvng pvlí pvlaq rì taq døngjá vl we gø íe. Angcǿ angcèrì taqkèní vdèò angci angkang maq svng vdèí kapà èwaòe. Zòng èrong we í nìnø vdèò tiqni wa we rvtø̀ vrv̀m vlévm we vrv̀m angmaq yv́ng svng shǿn vtv́n we kadø bǿn daq lùng we tvrà rì svng angmaq nvng dvmv̀n we yv́ng kèní pazí gø lushì nø angmaq nvng kadvgvp gø vzø̀m we tvrà wáshì rà we gø íe. Angcì angkang maq wa we nø svrǿng ra weò angmaqò vgō mvcì mvcø̀n nøt rì vnǿn ra we bǿnsháòe. Angcǿ angcèrì kaq svng røtkà angbobo røt we vnáò we bø̀n lung dvgvp nøt yv̀ng nø shvlá wa angmaqò kàshaq rì svng táā lúnlv́m gø laqni vkyvk lunge. Welòng nø angmaq kaq svng vpǿ shvring we laqyà tiqlòng gø íe. Wedø wáaq we tvrà taqkèní angmaqí gø vdè kaq svng vrà oqà wa nøt vshøp dvzv́rà we gø íe. Angcì angkang maq wa we gø angmaq lvpat vrv̀m dvgvp rvmnvng rvmcharì nvng ròngròng wacè vl yv̀ng vsvng rì wa ni íe. Inìgø yadø svrǿng ra we rvtø̀ rì taq angmaqò rvmnvng rvmchvng rì nvng tiqdø vhǿm nø vzø̀mlv́m yvk we í rvt angmaqò nøt taq mvrøt nøt rì kèní nøt dvcv́mshì sháò we svng cíngsháā rà longe. Rvcv́ng cèrì dvpvt July 27 ni nø vsvk tev̄m we angpè angmè angcì angkang maq svng dvgùng shvring we angni tiqni wa nø mvcvtshì we gø íe. Angcì angkang maq svng dvgùng shvring we angni svng American mongdàn taqkèní 1978 nǿng kèní wá pvngshì bǿì. Wení svng mvcvtshì we ang mvtú nø vsvk tévm we vdèò angpè angmè angcì angkàng maq svng dvgùng shvring shalv́m angmaq svng mvkoqlv́m dvzø̀m dvziqlv́m tvrà kaq téwa vkyvk we døngjá tiqlòng ku washì lúnlv́m dvpvt wa nø mvcvt yv̀ngà we íe. Wedø í rvt shv̀ngkà ètánøng we vnvm chvng maq gø pèmè angcì angkàng maq svng vpǿ shvring laqsháì wvng nø nònggùn zikà ayv́ng na ròe. Shvngbe svng oqà. Sórí yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø, tuq vdvng taq byvng yvng ngà we ngà bø. Be vng we rvtø̀ vní rì svng, ngà nø dvng taq dvdvng mò sórí yore. Kàngpè nø vsvr wawa dvng nø, tuq vdvng taq byvng yvng ngà we ngà bø. Mvtø̀m tvrà taq, mvngø̀ng rvp rà taq, nø mvnø vle yv̀ngà. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ, ngà svng dvng dvgá. Kàngpè nø shvngnøt ni ngà mèkvngà, shvngnøt ang kàngpè a. Mvtø̀m tvrà taq, mvngø̀ng rvp rà taq, nø mvnø vle yv̀ngà. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ, ngà svng dvng dvgá. Kàngpè nø shvngnøt ni ngà mèkvngà, shvngnøt ang kàngpè a. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ, ngà svng dvng dvgá. Kàngpè nø shvngnøt ni ngà mèkvngà, shvngnøt ang kàngpè a. Lún we nà bøt pung taq ngà mèkvngà, chipchv̀ng ang kàngpè a. Chipchv̀ng ang kàngpè a. Kvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nvmchv̀ng maq shvngbe svng pàmvrá. Dèni nø nøngmaq cúnwv́ng taq kvtná mì we chø̀ngmushí jú vl we dang dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq tiqni taq chø̀ngmushí vshø̀m chv̀ng èá mò weí lúnshì we jéjúrì svng tiqdungcè dvtit tvle mvyǿng we taq tiq taq lvpat 40 nǿng vlé rà ke hí wv̄l shvrø sórì be nø híciq wv̄lciq zá yv̀ng bǿnsháòe. Wervt vsháng vyáng dørø̀m tiqni taq chùngmu nø̀n we vshø̀m chv̀ng v́mā ràe wae. Vní taq puqkè mùng vna bø̀n nø zarì nvng hí wv̄l shvrø mùng vna bø̀nrì dvpvt chùngmushí èv́mò lùng í zá yv̀ng ban lúne wae. Vshø̀m taq nøt mvgø̀r nø nøt shǿshaqlv́m angpv̀npv̀n vhǿmshì ra dvgvp chùngmu nø̀n èv́mò. Vbì taq tvre nònggùn màvl nø tvre zá yv̀ng vhǿmò rì dvpvt budvt cyan dvtluq we chùngmushí svng ni vrv̀m v́mā ràe. Pungwà taq puqkè mè chùnchùn wa bv̀nlì wá lúnlv́m rvt ni vrv̀m chùngmu svng v́mā ràe wae. Vchuq taq ne mv́nmv́n wa írì nvng ne taq rvmøt vcaqrì dvpvt ni vrv̀m chùngmushí svng v́mā ràe wae. Shvngøt taq gv̀ngjvt nø puqá vdùng vkatshì lòng shvgǿr ra dvgvp yaq vrv̀m chùngmushí svng èv́māò. Vshvt taq mèjòr nø nònggùn vnǿnvm nø yúm ra dvgvp chùngmushí svng tiqni taq vshø̀m chv̀ng màmàn v́mā ràe. Dvgø̀ taq vbì táng hí wv̄lciq ke we lépetna zā ra dvgvp chùngmushí svng v́mā ràe wa nø mvdv̀m taq dvtanshì bǿì rì svng shóngnøt í Kachin bine Bvmò myuq taq vl we shvramè Kìngsán yìò paqzí zi we shv̀ngkà kàru taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Yesu wurgvng mvtvmshí kv̀m yà ngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvt tø̀ màlèké. Gvray shóng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlv́m. Rvgaq angmì angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng nà kvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvt tø̀ màlèké. Gvray shóng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlv́m. Rvgaq angmì angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng nà kvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvt tø̀ màlèké. Gvray shóng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlv́m. dv̀ngchø.